Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 586. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga dusra kitab, chapters 19 through 21. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 19. Ekta prophet Jehoshaphat ke kali kurise. Aru Juda laga raja Jehoshaphat shanti pora Jerusalem te nije ghor te wapas ahise. Aru master Hananai laga chokra Jehu tai ke log kuribole ulai kene jaise. Aru raja Jehoshaphat ke koise, "Apuni Ishwar nathakia ke modot kuribo lage aru taikhan ke bhal lage, jun utu malik ke ghin kure. Etu nimite utu malik usor pora apuni opor te khong ase. Enika hoile bi apuni bhitor te bhal saman khan paise. Apuni etu jaga pora buja jungle khan hataise aru Ishwar ke bisaribole apuni laga mon banaise." Jehoshaphat laga putili kuria niyom khan. Aru Jehoshaphat Jerusalem te thakise. Aru tai aru bi Beersheba pora Ephraim bahar tok manu khan majo te ulai kene jaise. Aru taikhan ke wapas taikhan baba khan laga Ishwar utu malik osor te anise. Aru tai Juda laga sob bera thakia town khan te utu pora jaga te ukil khan rakhise, town pora town te. Aru utu ukil khan ke koise, "Apuni khan ki kuribo, hushiar pora kuribi. Kile koile apuni khan manu nimite faisla kuria nohoi, hoile bi utu malik nimite jun faisla te apuni khan logote ase. Ji nimite etia utu malik laga bhoi apuni khan opor te hobo dibi, hushiar hobi aru etu kuribi. Kile koile ami khan laga Ishwar utu malik logote tate ekku bi galti nai, manu khan ke bi hisab nai, ghus bi lobole nohoi." Etu opor te Jerusalem te Jehoshaphat rakhise, Levi jati khan pora, aru pujari khan pora, aru Israel laga baba khan laga asol pora, utu malik laga faisla kuribo nimite aru khuta namilia khan nimite, taikhan jetia Jerusalem te wapas ahise, aru tai samjaise taikhan ke, koise, "Apuni khan utu malik ke bhoi kuri kene enika kuribi, biswasi hoi kene, aru ekta thik mon pora. Aru ji khuta apuni khan osor te ahibo, apuni khan laga bhai kokai khan pora jun khan nijor town khan te thaki ase, khun aru khun majo te, kanun aru khuta majo te, niyom khan aru faisla khan, apuni khan bi taikhan ke hushiar kuribo, kuribi, titia taikhan utu malik ulta galti nakuribo, aru nahoile apuni khan opor te khong ahibo, aru apuni khan laga bhai kokai khan opor te enika kuribi, aru apuni khan galti nakuribo. Aru sabi, utu malik laga sob khuta khan nimite asol pujari Amariah apuni khan opor te ase, aru Ishmael laga chokra Zebadiah, Juda laga ghor laga neta, raja laga sob kam khan nimite. Levi jati khan bi apuni khan osor te sahab khan hobo. Mon dangor kuri kene kuribi, aru utu malik apuni khan ke bhal kuribo." Khandan khan laga dusra kitab, chapter 20. Edom logote lorai. Etu piche enika bi hoise, titia Moab laga bacha khan aru Ammon laga bacha khan, aru utu Ammon jati khan logote dusra khan Jehoshaphat logote lorai kuribole ahise. Titia tate kunba ahise, jun Jehoshaphat ke janaise, koise, "Samundar laga piche pora Syria laga etu phine ekta bishi manu khan apuni ulta ahi ase. Aru sabi, taikhan Hazazon Tamar te ase, ji En-gedi ase." Aru Jehoshaphat bhoi lagise, aru utu malik ke bisaribole nije ke rakhise, aru pura Juda te nakhai kene thakibole janaise. Aru Juda nije ke eke logote joma kurise, utu malik pora modot mangibole. Matlab, Juda laga sob town khan pora taikhan utu malik ke bisaribole ahise. Aru Jehoshaphat Juda aru Jerusalem laga mondoli te khara hoise, utu malik laga ghor te notun veranda age. Aru koise, "O Malik, ami khan baba khan laga Ishwar, Apuni swarg te Ishwar nohoi, aru Ishwar namania laga sob desh khan opor te cholai thakia nohoi? Aru apuni hath te shakti aru takat thakia nohoi? Titia kun bi apuni usor te khara hobo naparibo. Apuni ami khan laga Ishwar nohoi, jun apuni laga manu khan Israel usor para etu jaga te thakia khan ke khitai dise. Aru etu apuni laga sathi Abraham laga bichon ke hudai nimite dise. Aru taikhan tate thakise, aru apuni laga naam nimite tate apuni laga ekta pobitro jaga banaise koise. Hobo pare, jitia ami khan opor te bia ahibo, jinika dao, faisla, nahoile bimar, nahoile kha lua napa, ami khan etu ghor age khara hobo. Aru apuni usor te, kile koile apuni laga naam etu ghor te ase. Aru ami khan dukh pai kena apuni usor te kandibo, titia apuni hunibo aru modot kuribo. Aru etia sabi, Ammon aru Moab aru Seir pahar laga bacha khan, jun khan ke apuni Israel pora thuribo dia nai, jitia taikhan Egypt jaga pora ulai kena ahise, hoile bi taikhan bura khurise aru taikhan ke khotom kuria nai. Sabi, ami koi ase, taikhan ami khan ke kinika inam dise. Ami khan ke apuni laga jaga pora khitai dibo nimite, je apuni ami khan ke thakibo nimite dise. O ami khan laga Ishwar, apuni taikhan laga faisla nokoribo. Kile koile iman bisi manu khan nimite jun khan ami khan ulta ahi ase, ami khan laga takat nai. Ami khan ki kuribole lage etu bi najane. Hoile bi ami khan laga suku khan apuni opor te ase. Aro pura Juda utu Malik osor te khara hoise, taikhan laga chutu khan logote, taikhan laga maiki khan aro taikhan laga bacha khan logote. Titia Zechariah laga chokora Jahaziel opor te, Benaiah laga chokora Jeiel laga chokora, Mattaniah laga chokora, Asaph laga chokora khan pora ekta Levi jati, utu Malik laga atma ahise, utu mondoli laga majo te. Aro tai koise, apuni khan hunibi, pura Juda, aro apuni khan Jerusalem te thakia khan, aro apuni raja Jehoshaphat. Enika utu Malik apuni khan ke koise, iman bisi manu khan nimite bhoi nakuribi, mon chutu bi nahobi. Kile koile etu lorai apuni khan laga nohoi, hoile bi Ishwar laga. Ahia kali apuni khan niche taikhan ulta jabi. Sabi, taikhan Zez laga bahar kinar pora uthi kena ahise. Aro apuni khan taikhan ke pani thara laga piche phini pabo, Jeruel laga suka jungle age. Apuni khan etu lorai te lorai kuribo nalage. Niche ke rakhibi, apuni khan chupchap khara thakibi, aro apuni khan logote thakia utu Malik pora bachai dia ke sabi. O Juda aro Jerusalem, bhoi nakuribi, mon chutu bi nahobi. Ahia kali taikhan ulta ulai kena jabi. Kile koile utu Malik apuni khan logote thakibo. Aro Jehoshaphat tai laga matha niche khuri kene, niche muk mati phini khurise. Aro pura Juda aro Jerusalem te thakia khan utu Malik osor te girise. Utu Malik ke puja kuri kene. Aro Levi jati khan, Kohat jati khan laga bacha khan pora, aro Korahite jati khan laga bacha khan pora, Israel laga Ishwar, utu Malik laga naam jor pora hala kuri kene ucha kuribo nimite khara hoise. Aro taikhan pichor te chole uthise aro ulai kena Tekoa laga suka jungle te jaise. Aro jitia taikhan ulai kena jaise, Jehoshaphat khara hoise aro koise, ami ke hunibi, O Juda, aro apuni khan Jerusalem te thakia khan. Apuni khan laga Ishwar utu Malik ke biswas kuribi, titia apuni khan thakibo. Tai laga prophet khan ke biswas kuribi, titia apuni khan uthibo. Aro tai jitia manu khan logote kotha milaise, tai utu Malik osor te gana kuria khan ke rakhise. Titia pobitro laga sundor nimite naam ucha kuribo paribo. Jitia taikhan utu sipoi khan osor te ulai kene jabo, aro kobo, utu Malik laga naam ucha kuribi, kile koile tai laga morom hodai nimite thake. Aru jetia tai khan gana kuribo aru naam ucha kuribo lagise, utu Malik lukai kene lorai kuria sepoy khan ke rakhise. Ammon laga bacha khan ulta Moab aru Seir pahar, jun khan Juda ulta ahise, aru tai khan mar khaise. Kele koile Ammon aru Moab laga bacha khan Seir pahar te thakia khan ulta khara hoise, tai khan ke pura murabole aru khotom kuribole. Aru tai khan jetia Seir te thakia khan ke khotom kurise, sob ekjon dusra ke khotom kuribole modot kurise. Aru jetia Juda sukha jungle te ucha ghor phini ahise, tai khan utu bishi manu khan ke saise aru sabi, tai khan mati te giri kene thakia moria gao khan ase aru kun bi polabo paria nai. Aru jetia Jehoshaphat aru tai laga manu khan tai khan ke loot kuribole ahise, tai khan moria gao khan pura duita bi ekdom bishi paise, dhun khan aru dam thakia pathor khan, ji tai khan nijor nimite ulai kene luise. Tai khan bukhibo paria pura bi bishi, aru tai khan din din log khan joma kurise. Etu iman bishi asile. Aru 4 din laga din te tai khan niche ke eki logote Beraka laga pahar niche joma kurise. Kele koile tate tai khan utu Malik ke assist kurise. Etu nimite utu jaga laga naam matise Beraka laga pahar niche aji tok. Etu piche tai khan wapas ahise Juda aru Jerusalem laga sob manu. Aru tai khan laga sob age Jehoshaphat khushi hui kene aru bi Jerusalem te jabole. Kele koile utu Malik tai khan ke nijor dushman khan opor te khushi hobo dise. Aru tai khan Jerusalem te utu Malik laga ghor te tar baja khan aru harp baja khan aru basi baja khan logote ahise. Aru Ishwar laga bhoi utu sob desh khan laga jaga khan opor te hoise. Jetia tai khan hunise utu Malik Israel laga dushman khan ulta lorai kurise. Etu pura Jehoshaphat cholai thakia homoi te shanti asile. Kele koile tai laga Ishwar tai ke sob phine shanti dise. Jehoshaphat cholai thakia homoi khotom hoise. Aru Jehoshaphat Juda opor te cholaise. Tai 35 sal asile, tai jetia cholabo lagise, aru tai Jerusalem pura 25 sal cholaise. Aru tai ama laga naam asile Azubah, Shilhi laga chukuri. Aru tai nijor baba Asa laga rasta te biraise aru etu pura hatia nai. Utu kurise ji utu Malik osor te thik ase. Enika hoile bi utu ucha jaga khan hatai dia nai. Kele koile manu khan etia bi nijor mon khan tai khan baba khan laga Ishwar phine tiyari kuria nai. Etia Jehoshaphat laga dusra kam khan puila aru piche. Sabi etu khan Hanani laga chukura Jehu laga kitab te likhi kena ase. Jun ki Israel laga raja khan laga kitab khan te janai kena ase. Aru etu piche Juda laga raja Jehoshaphat niche ke Israel laga raja Ahaziah logote milaise, jun bishi bia kam kurise. Aru tai niche ke tai logote milaise Tarshish te jabole pani jahaz khan banabo nimite. Aru tai khan utu pani jahaz khan Ezion Geber te banaise. Tetia Mareshah pura Dodava laga chukura Eliezer Jehoshaphat ulta prophecy kurise, koise, kele koile apuni niche ke Ahaziah logote milaise, utu Malik apuni laga kam khan bhangaise, aru utu pani jahaz khan bhangise, aru tetia etu khan Tarshish te jabo naparia hoise. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 21. Etia Jehoshaphat nijor baba khan logote ghumaise, aru tai baba khan logote David laga town te kobor dise. Aru tai chokora Jehoram tai potile cholaise. Juda laga raja Jehoram. Aru tai logote Jehoshaphat laga chokora khan, bhai kokai khan asile Azariah aru Jehiel aru Zechariah aru Azariah aru Michael aru Shephatiah. Etu khan sob Israel laga raja Jehoshaphat laga chokora khan asile. Aru taikhan laga baba taikhan ke bishi saman khan dise, chandi laga aru sona laga. Aru dam thakia pathor khan laga Juda te bera thakia town khan logote. Hoile bi utu desh tai Jehoram ke dise, kile koile tai poila jonom asile. Itya jitia Jehoram tai baba laga desh te uthise, tai nije ke takot kurise aru tai laga sob bhai kokai khan ke dao para moraise, aru Israel laga alag alag neta khan ke bi. Jehoram 32 sal asile jitia tai chulabo lagise, aru tai Jerusalem para 8 sal chulaise. Aru tai Israel laga raja khan laga rasta te beraise, jinika Ahab laga ghor te kurise. Kile koile tai logote maiki nimite Ahab laga chukuri asile. Aru tai utu kurise je utu Malik laga suku khan te bia ase. Inika hoile bi utu Malik David laga ghor ke khotom kuribo mon thakia nai. Utu khuta milai kena rakhia nimite je tai David logote banaise. Aru jinika tai kosom kurise, tai ke aru tai chokra khan ke hodai nimite ekta ujala dibole. Tai laga homoi te Edom jati khan Juda chulai thakia jaga para chuchibole uthise aru taikhan nimite ekta raja banaise. Etu piche Jehoram nijor neta khan logote ulai kena jaise aru tai logote tai laga sob ghora gari khan. Aru tai rati phine opor te uthise aru utu Edom jati khan ke marise. Jun khan bhitor te tai ke call kuri kena asile aru ghora gari khan laga captain khan ke. Etu para Edom jati khan aji tok Juda laga hat niche para chuchibole uthise. Thik utu homoi te Libnah bi tai hat niche para chuchibole uthise. Kile koile tai nijor baba khan laga Ishwar utu Malik ke charise. Etu opor te tai Juda laga bahar khan te ucha jaga khan banaise, aru Jerusalem te thakia khan ke rendi baji kuribo dise, aru Juda ke enika joborjosti kuribo dise. Aru prophet Elijah para tai osor te ekta likhia ahise, koise, "Apuni laga baba David laga Ishwar utu Malik enika koise. Kile koile apuni baba Jehoshaphat laga rasta khan ke apuni na ja nai. Juda laga raja Asa laga rasta bi nohoi. Hoile bi Israel laga raja khan laga rasta te beraise. Aru Juda aru Jerusalem te thakia khan ke rendi baji kuribo dise. Ahab laga ghor laga rendi baji khan nisina. Aru apuni baba laga ghor para nijor bhai kokai khan ke moraise. Jun khan apuni pura bhal asile. Sabi, ekta dangor bimar para utu Malik apuni laga manu khan ke maribo, aru apuni laga bacha khan ke, aru apuni laga maiki khan ke, aru apuni laga sob saman khan ke. Aru apuni laga pet laga bimar pura ekta dangor bimar hobo. Din piche din utu bimar bishi hoi kena apuni laga pet khotom hobo." Etu opor te utu Malik Jehoram ulta Philistine jati khan laga atma hilai dise, aru Arab jati khan laga jun khan Ethiopia jati khan osor te asile. Aru taikhan uthi kena Juda te ahise, aru etu ke bhangai kena khusise. Aru utu sob saman luise je raja laga ghor te paise, aru tai chokra khan ke bi, aru tai laga maiki khan ke. Etu para tate tai laga ekta bi chokra thakia nai. Jehoahaz chari kena tai chokra khan te sob pura chutu. Aru etu sob piche utu Malik tai laga pet te ekta bhal hobo naparia bimar pura marise. Aru enika hoise, homoi jai thakise. 2 sal khotom hoa piche tai laga bimar nimite tai laga pet puchise. Etu para tai bishi bimar hoi kena morise. Aru tai laga manu khan tai nimite eku bi chulabole kam kuria nai. Tai baba khan nimite chulabole nisina. 32 sal asile tai jitia tai chulabo lagise. Aru tai Jerusalem para 8 sal chulaise. Aru morom na pai kena morise. Enika hoile bi taikhan tai ke David laga town te kobor dise. Hoile bi raja khan laga pathor gopha te nohoi. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitro atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.